hanes barcodiadau gawres. Nain, ydy'r carreg yna'n hen? Ydy'n siŵr. Nain, oet ti'n hen? Ydw, ond ddim o'r hen ar carreg yna. O, gawn i fynd i weld nhw? Cawn siŵr. Nain, os na olau o dan y carreg? Golau? Nac oes. Byw na ddigwydd yma, oedd na frwydro? Nac oes. Oedd na bobl yn byw yma? Nac oes. Oedd na bartion yma? Oedd, dwi'n meddwl. Oedd y tŷ yma yn y parti nain? Nac o'n wir. Pam? Achos mae hon yn le hen dros ben. Roedd pobl yn byw yma cyn y Rhufeiniaid. Cyn oes yr efydd hyd yn oed. Yn ôl yn oes y cerig. Oes y cerig? Dyna pam mae popeth wedi ei wneud o gerig. Ia, yn hollol. Beth oedd yn byw yma? Byw? Doedd dim byd yn byw yma. Ddim yn byw yma, felly marw? Ie, da iawn. Siamper gladdu ydy hon. Sgarbydau! O, cwl! Tyd efo fi, wel, nain!